mipi a zong hi na, Efesa lian 5, neu 19, 23 hi. Nung mipi a i sin zong nupa thu hi na, nungak tangval laite a dingin ah hoih mahmah hi ci. Bang hang hiam cih leh nungak tangval lai khawng tua bang zi it zia ding khawng kihilh khin leh kei bang tua bang mah ding hi. Kum cing khinsa, 33 a val khinsa khempeuh zong Pasian a kikhel hang nei sak ta hen. Khel zo lai ding teng Topa'n thupha pia hen la. Nipi ni tai maw, tua sin ding pen two Sundays i ngiat ta na. Tua pen zi le pasal vai itna mah hi. Sim khawm phot hi ni. Khat, nih, thum. Eite pen ama pumpi nate i hihna hangin Khrist in hong it mah bangin kuamah in ama pumpi mudah ngei lo a, 31. Tua ahih manin Lai Siangtho in, hih thu hangin pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amaute gel khat a suak ding uh hi, a ci hi. Pasalte in amau pumpi zahin a zite uh it in, zite in zong amau pumpi zahin a pasalte uh a it ding uh ahih mah bangin, Pasian kammal Lai Siangtho sim kha ziahziah nuntakna mimal tungah Topa'n thupha pia hen. Nung nipi in ah Bible study hong tung mante, numeite i Jews te ngeina hi ta leh, Roman te ngeina hi ta leh, Greek te ngeina hi ta leh, numeite i thupi mahmah lohna gen hi le maw, thupi a sak ngiat lohna, van khat banga a neihna uh. Ahi zongin Paul in ah tua bang culture hun sungah zite it mahmah ding thu a na genna le i nupa kitenna cih pen i ma ziauziau culture hun sung panin Paul in ah khial mahmah hi hang, Pasian deihna in tua bang hi lo hi. Pasal in ah a zi it mahmah ding hi. Ma ziauziau ci om lo ding a, numei in zong a pasal thu a man mahmah bangin, a man zahzah bangin pasal in a zi it hen. Tua hun lai takin ah numeite pen pasal thu man loh theih loh, nial theih loh hun lai takin ah, zite in ah pasalte thu hi zah a man mah bangin pasalte zong it ve uh a, thukhun thak a om ngei nai lo, thukhun thak na pia hi a. Tu hun teh lamdang sa kua hi maw? Tu hun ciang pen a kingai lo, kiten nuam lo. Nu le pate i gawmgawm hi nuam lo. Nu le pate i gawm mahmah kigawm khin. Tua ahih manin ah tu hun a ding a, pasalte aw, na zite it un i cih bang pen a heh hi ta ve aw. It lua, it khin lai ciang mah bang hi maw, bang sa nei uh a, it lua kisak i tai pi hi. Tua zah dong hi napi in, i culture kibang lo. Ahi zongin tuni a i gen kik nop pulpit pen in ah a kammal zat itna bang hiam? Paul in ah a gen kammal bang kammal ah, it cihna bang kammal na zat hiam cih tawm khat thuk zaw in ah pai nuam hang. A Lai Siangtho sungah, i Lai Siangtho Greek kammal sungah it un a cihna munah agape cih tektek zang hi, a dang zang lo. Greek te in ah kampau mal li itna nei a, khatna pen eros hi na. Tua pen numei khat le pasal khat, nungak tangval le kei le numei le pasal ki-itna hi. Tua ki-itna pen thuk mahmah, khauh mahmah in, huai hang na thuk in hi, tua eros pen maw. Tua hangin ah numei pasal ki-itna khauh lo mahmah leh bang piang hiam cih leh, Kawlpau in ah, Kawlte in ah a chit ci, a miat ci le a cih pen It lua mahmah le hang i lawm ngaih khat in ah midang khat a na ho peuh, a ho gen kei ni, a mi phem a piak peuh mawl ka thei. Tek lua hi mai ci ko mai maw. I ho mi phem piak na mawl. Tua lamte pawl pen eros hi a, sexual love. Ci le sa deihna sensual love, ahih kei leh sexual love hi na. Tua itna bangmah na zang lo hi. Tua a masa itna i cih eros pen toi, a hiang thu, a tak, selfish love kici. Tua tawh na it un ci lo hi. A nihna Greek-te kammal a zat theih khat pen storge, S-T-O-R-G-E, storge. Tua pen family love ci-in ah innkuan sung nu le pa, zi le ta, u le nau itna hi. Tua kammal zong na zang lo hi. Bang hang hiam cih leh tua nu le pa, zi le ta, u le nau itna cih zong ci le sa bulphuh hi. Midang khat i nu le pa sangin kei i nu le pa ka it zaw hi. Nang zong tua mah bangin midang nu le pa khat sangin nang i nu le pa na it zaw hi. Tua pen ci le sa tawh bang kinga, sisan pan a luangsuk. Dena a nupa eros itna pan a hong piangkhia a zom, a tate, a tute, a gah, sexual love pan a hong gahkhia itna ahih manin tua pen family love hi a, tua zong selfish na, conditional, ci ni tua kimu, kinga, i nu ahih manin a it deuhna, i pa ahih manin a it deuhna, i nau, i sanggam, i pianpih lai zong ahih manin a it deuhna hi. Tua itna zong na gen, tua danin na it un ci lo hi. Agape na zang nai lo hi. A thumna itna pen philia ci-in ah lawmta itna, friendly love hi. Hih lawmta itna kammal a sang mahmah hi napi in tua zong na zang lo hi. Lawmta cih pen mel kibang ta kei leh, neihsa lamsa kibang ta kei leh, pianna nu kibang ta kei leh, vom mahmah, tang mahmah kilawm ta thei hi. Dena i gen nihte sangin zai zaw. Ahi zongin tua lawmta itna zong conditional hi. Watana thintung, i watana kibang leh kilawm ta thei bek. I sen tan kibang leh kilawm ta thei bek. I uk dan kibang leh kilawm ta thei bek hi. Lai Siangtho hih agape ci-a Paul in ah na zi na it in, na pasal na it in a cih ngaungau kammal pen agape. Dena i gen thum teng hi loin agape hi a. Agape itna pen a lamdang thu nih hi. Unconditional love ci-in ah a cini tungah kinga ahi lo. It huai, it tak ahih manin ah it ahi lo. Nu le pa le pianna pi le pu ahih manin ah it ahi lo. Meltheih sanggam ahih manin ah it ahi lo. A hang pen hong tuahcih hang hi, sum hong piak hang hi, hong huhden hang hi, a mel hoih hang hi, a it huai hang hi, hi lo, a hang. Ama lam pan a at bang a le, a phattuam nading a hang om lo. A hiang it, unconditional love. Tua tawh kizom in ka gen nop pakhat, kiphatsakna zong maw, kiphatna siangtho. Kiphatna siangtho, a om hi, kiphatsakna siangtho. Bangte kiphatsakna siangtho hiam a cih leh, tun pawlkhatte pen a pa ulian hi a, a nu siamah hi, a pa pastor hi, kumpi ulian hi a, a pa hau in sum bawl in a, a tang kiphatsak thei maw? Tua pen a tuh. A sit hong gen ding hi. A sit pen bang hiam cih leh, a mel zong hoih vet lo. A hiang kiphatsak lo, nungakte maw, hoih vet lo ve. Zong kamsiam vet lo, kiphatsak lo. A nu le pa zong hau lo. Kiphatsak nading vai om vet lo. Zawng lo mah kiphatsak lo. Laitan zong nei lo, kiphatsak vet. Tua pen unconditional hi, a man ahi. Tua bang sin na tun kei leh kiphatsak se ken. A hang khat peuhpeuh ahih bel mawk leh pen tua na pa hauhna, na nu hauhna, na pa uliatna hi a leh, tuate hong bei leh na kiphatsakna hong bei lo ding na. Na sia lo ding e. Tua lo veve pen lo. Hihna tawh kiphasak lo ding. A hiang tua pen Pasian in ah kiphatsakna limlim a deih hi kei in. Ahi zong a kiphasak nuam veve te pen lo a hang zong ding a kiphasak lo ding. Itna i cih pen ci. Tua dan lianna, agape itna pen, a hang, Pasian itna pen nang le kei i hoih mahmah man peuhmah le it huai lo mahmah hi peuhmah loin hong it hi ve aw. Tua pen a khatna uncondition, unconditional a ci ni pom a mu ti lo mi ta. A nihna, agape deihna pen love in action hi ngiat hi. It cihna, tu miumiu in bangmah na pau lo na sepsak lo cih bang agape hi ngiat hi. Agape pen Pasian i itna pen a tapa tawh hong lak ngiat in piakkhiatna hi a. Tua piakkhiatna lo piakkhiat mawkmawk loin nuntakna nangawn piakkhiatna a kisa leh nuntakna nangawn piakkhiatna si ngam, nungta ngam, a kisa leh si ngam. Tua pen ama ding hamphatna om tuan lo, kisa mai nina. Love in action. Agape love, agape itna i cih limlim pen gamtatkhiatna, sepkhiatna, lahkhiatna itna hi. Tua itna lian pen Paul in ah, pasalte aw, na zite uh agape tawh na it un. Jesu Khrist in ah pawlpi a nuntakna pia in ah hong tatkhiat hong it mah bang ci tengteng se. Tua na tup un, tua na cing un. Tua bang numeite aw, na pasalte uh na na it un. Agape itna. A hoih lai teng bek, a mel hoih lai teng bek, sum hong piak zawh lai teng bek, zi hong piak zawh lai teng bek cih bang mawk a condition ci tu ahi lo. Piakkhiat itna, langkhat itna tawh kituak un. Tua hangin pasal in ah a nu a pa nusia in a zi tawh pumkhat hi. Nusia cih tak ciangin ah kin nawn lo, en nawn lo cih khiatna nei lo a, ama deihna pen tua hun laitakin ah numei in a nu a pa nusia hen cih gen kul vek lo hang cih thuak koikoi manin maw. Thu vaihawm ahi pasalte in ah na pianna nu le pa tawh pumkhat suak thei lo, pumkhat suak theihpih pen numei ahi a zi. Tua tawh sa khat suak hi, lungsim khat suak hi, vaihawm khawm. Tua hangin ah nu le pa, i nu le pate cih zong a zi mah tawh hi ven maw. I pi pu cihte zong a zi a pasal mah tawh hi ven maw. Tua hangin ah i na i piang suk hi ven. Tua hangin ah kikhen toto i zi pen nambat khat. I pasal pen si khat sa khat hi pi mah hi manin ah pumpi langkhat a ci leh puanphal khat langkhat pai ding hi a, khen theih ding lo hi. Pumpi khat hi, sa khat hi. Na zi hangin ah na lungkim om thei ding hi, na pasal hangin ah na lungkim om thei ding hi, na na om thei ding hi. Ahi zongin khen theih lo hi. Phal khat mah kihawm thei lo hi. Pumkhat sa khat hi. Tua pen a tawpna genna, tua banga itna, zi le pasal ki-itna thu in vantung Pa Pasian in ah Jesu Khrist tawh hong itna, a pawlpi thu-um mite hong itna a lahnopna hi ci-in, om hi ci-in a tawpna 33na tua tawh na khum hi. Hih mopung a i vaite kiten vaite Topa Jesu in a gen mun mahmah lungdam, gospel sungah om in, Piancil ah om in, Mangmuhna ah om a, a patna, i Lai Siangtho kipatna le a tawpna tawh ka hih kitenna mofai om mahmah. Nuam mahmah ahihna lahna hi. Itna bulphuhna Lai Siangtho om te ahih manin, tuni a kikhawm nu le pa le nau khempeuh in ah, zi in ah pasal thu mang a it mahmahna agape tawh, pasal in ah i zite a hang, bang hang, bang hang ci loin it tawntung ding, a kikhen thei nawn lo, pum khat pen phal nih suah theih mawkmawk nawn lo, itna tawh it ding, kalsuan ding cih hong genna. A ngaihsut kikkik teh, Paul in ah hih thu a nak takteh, amau hun laitakin ah numeite in ah pasalte thu mang mahmah hi napi in, mailam kalsuan pai lai ding kum 2000 kitam ciangin ah numeite pen pasalte thu zong nial thei kha ding hi ci vision mu khol lai tam. Hi huai mah ta. Ong na khan thu mahmah hi teh. In tua zong Topa thupha hi. Mukhol ahih leh zong a mukholna tungtawn ah i vekpi a dingin ah itna thu ahihna le hih itna in piakkhiat itna action, love in action, piakkhiat itna. A nungta mawkmawk ahi lo, kam tawh gen bek ahi lo, piakkhiat itna. A kisam leh nuntakna piakkhiat itna tawh nu le pa, nu le pa, zi le pasal, pawlpi le Khazih, tua mah itna tawh kalsuan hi. Tua bang hi leh Khazih sungah picinna, kei ka hoih hi, Topa tungah ci theihna nuntakna piang ding hi. Topa in a vekpi thupha pia ta hen.